saa sya vilingi wa maũvoo. Wathanthatũ wa matukũ 9, mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi na atai ma silikalĩ ya Kenya Kwanza kuma Ũkamba nĩmaendeea na kũvũthĩĩsya ndambũka ya Gachagua nthĩ sya nza, maiweta kana ta ũtwaĩsya ũteti wa kĩmbaĩ nthĩ sya nza. Maineena kavindanĩ ka ĩseso ya kũkĩlya atwai ma mota sya bodaboda Masakũ, nĩmasya kana nũndũ wa kũmakya mũtongoi ta Gachagua kũneenea naĩ nthĩ yake ya Kenya ũeninĩ. Mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka aiweta kana ndambũka ya Gachagua yusũwe ũmbai, ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ minista mũveani wa ũthũkũmi Alfred Mutua, aivithwa kana nĩvatonyeka Gachagua na Matiang'i menda kũvathũla Kalonzo ngwatanĩonĩ yoo ya ũlei. Hata Marekani. Mimi sijaisikia mtu yoyote ulimwengu mzima ameenda nje ya nchi yake kutukana nchi yake akiwa nchi ingine. Hata Marekani, hata Mmarekani aliye hapa hawezi tukana serikali ya Trump ama serikali ya kwao akiwa hapa Kenya. Kweli, kweli. Kwa sababu they are smart. Gachagua ameenda ng'ambo. Ameenda ng'ambo huko na Matiang'i wanachora. Wamemwacha Kalonzo hapa. Sasa angekuwa wa maana, si wangeenda na yeye? Wakachore. Mbona wamemwacha? Huko wanachora, lakini si wanamchorea, wanamchorea atoke nje. Unaona? Kwa sababu hakuna mahali anatupeleka. Mimi nataka kumwambia Kalonzo Musyoka kwa heshima nyingi. Mimi nakuheshimu, umetushikilia kama kabila la Wakamba, umekuwa na sisi kwa muda mrefu, umefanya kazi yako, lakini kwa wakati huu, wakati wako umepita. Sasa kuna mrengo ingine hapa katikati imeanza kutokea. Kuna mrengo ya Sifuna, Caleb Amisi, Wamuchomba, wameanza kukatika, wanaenda. Kalonzo hayuko kwa hiyo formula. Sasa tunashangaa ako wapi? Nĩmwĩa atĩĩ, kasamũ keenda ũya kala kangĩ kambaa ũkatukĩsya. Twendee na ũtukĩw'a. Mkubwa wetu Kalonzo Musyoka, mtoto wetu Ukambani, tafadhali kuja kwa serikali ili tuendelee na serikali na maneno iendelee vizuri, ili tuende tupate maendeleo na Kenya na Ukambani ipate maendeleo kama huko kwingine vile kunaendelea. Tuache kubaki nyuma kabisa. Na rais wetu William Samoei Ruto ndio mtu ako na roho safi, yule roho ambaye anachenga chenga hivi, akisema ni Kalonzo, anasema ni Kalonzo huyo huyo. Lakini hapo pengine naona unachengwa. Na kasamũ keenda ũya kala kangĩ kambaa ĩkata. You are already exporting shame to the overseas. It is a very big shame when a person who wants to lead this country anatembea kule nje akielezea kule nje vile Kenya iko mbaya, na pia kujaribu kugawanisha Wakenya hata wale wako kule US. Sisi kama Wakamba, we will not allow ourselves to be taken to the opposition. Kĩlungu kya 29 ĩũlũ wa 100 kauntinĩ ya Makueni nĩkyo kĩyĩandĩkĩthĩtye ungu wa SHA. Ũũ nĩ kwĩanana na MCA wa wodi ya Mũtitũ wa Ndĩĩ, ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Makueni, Francis Mulwa Mwania, aikũlya na kũthuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya ungu wa walany'o wa SHA nĩ kana kũtetheka na ũiiti, ayumbũla kana kĩla wodi Makueni nĩvathĩwe milioni 3 sya ũiiti. Mulwa nĩwenda w'onthe ũla ũvikĩtye myaka ya kwosa kĩvandĩ kwĩkĩĩthya nĩwosa nĩ kana kwĩyandĩkĩthya na SHA. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩla ĩthĩnĩkĩaa mawĩthyũlũlũko Makueni, Doctor Stanlius Kĩvai, ũla wakũlya ene nthĩ kwĩkĩĩthya nĩmasiw'a ũima woo wa mwĩĩ nĩ kana kwĩsianĩa na ũwau wa kanza kwĩ tene. Yu mwakanĩ ũũ wa silikalĩ wa kaunti ya Makueni nĩtwĩkĩĩte 3 million kĩla ward, a total of 90 million across the whole kaunti ya Makueni. Na mbesa ii twasya, twenda ũtarget andũ ala menthĩawa na chronic conditions kana chronic illnesses, nĩ kana tũmaregister in SHA, nĩ kana mũndũ ũsu twamũregister in SHA, ethĩwa nĩ sivitalĩ witũ Kambu, Mũtitũ, Kibwezi, Makĩndũ, Wote, as a county nĩtũũkwata reimbursement. We are targeting andũ mũndũ tũkamwĩvĩa at least 6,000 kana 5, nĩ kana athi akoma, nthwa nĩwesa nthwa nĩwakoma, tũka reimburse wa. It will be act like an insurance cover for our people. Nĩ kana waitwa na mbesa isu, iasyoka county, will plow back that money, siendelee na kũĩvĩwa andũ angĩ. Again, we have a serious crisis kũu Mũtwandei. Today I've handled over five cases sya andũ makomete masivitalĩnĩ. But wĩnthĩa mũndũ wĩna over 30 years na ndaingwa kĩvandĩ, kwa mũndũ ũsu akatetheka ata? We cannot enlist that person in SHA, vaingwa ũtũkwasya, lakini twĩkũlya andũ maitũ, wethwa ndwĩ kĩvandĩ, please, kĩvandĩ yu nĩ mana, enda wose kĩvandĩ, nĩ kana wĩthwe you can benefit from these county services ila siendee kĩsionĩ kitũ. Ũthũthya andũ maitũ, na mũno mũno kwosa jukumu ya ũima woo wa mwĩĩ. Tĩi matũngĩlĩĩla kana twĩ na thĩna mũnene nthĩnĩ wa ũima wa mwĩĩ isionĩ sitũ, na thĩna ũsu nĩ thĩna wa kanza. Nĩasya thĩna ũsu ũetetwe nĩ maũndũ kĩvathũkany'o. Thĩna wa mbee nĩ kwĩthĩa kanza nĩ ũwau wĩ ngalama nene ya ũiiti, na thĩna wa kelĩ nĩ kwĩthĩa tĩi na ũmanyi mwingĩ wa ũwau ũũ wa kanza, na thĩna wa katatũ nĩ andũ kũkwatĩkana na ũwau ũũ waendeeie mũno wavika vandũ ũtatonya ũtangĩlwa. Kwoou nĩtatata kũthuthya andũ maitũ kwĩsĩla kũmanya ũima woo wa mwĩĩ, na twaneena na mheshimiwa nĩ kenda nake aendee na ũmathuthya yo ndambũkanĩ syake mose njukumu ya mbee ya kũmanya ũima woo wa mwĩĩ. Na mũno mũno ta mwei ũũ wa 10 ũla tũendete, ambao nĩw'o twĩthĩaa twĩshughulika mũno na ũmanyi wa kanza, andũ mose njukumu matonye kwĩlilya. Tũtatavya andũ maitũ kana twĩ na mwanya wa kũsya SHA nĩ kenda ĩtonye kũshughulikia mathĩna asu. Nũndũ wĩ na SHA ũkethĩa ũtonya ũkwata ũiiti. Netha nĩ kũthi sivitalĩ, na ũwau ũsu wakwatĩkana tene, ũkethĩa ũtonya ũkwata ndawa. Kwoou, twĩkũlya andũ maitũ maendee kwĩthĩa me mũsitalĩnĩ wa mbee kũmanya ũima woo wa mwĩĩ na kũhamasisya andũ ala angĩ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũinethĩa na mathĩna ma ũvinyĩĩku mũnene wa ũwau wa kanza. Na pia ũwau wa kanza nĩ ũwau ũkonanĩtye pia na ũvandĩlĩku wa nzeve kana climate change. Nĩasya climate change nĩ nzĩa ĩmwe ĩla ĩtumĩte maũwau mekathĩĩa mũno na mũno, maũwau ala maetawa nĩ pollution kana kũtũmĩa ndawa o ii tũtũmĩaa mĩũndanĩ kana sya ũtongany'a. Pia nĩtũũmakũlya andũ maitũ methe me responsible kana matũmĩe ndawa nesa o ũndũ syaĩle kwĩtha itonya syaĩle ũtũmĩka kũlingana na manufacturers guidelines, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũineyetea mathĩna maingĩ. Nĩtũnanenganie bursaries na twĩ na check sya syana mbee wa 30 ila asyai moo matenesa kũsyĩsya ovisinĩ. Kwoou nĩkũlya mũsyai wĩnthwa kana kake tũnanete bursary na ndanosa, please akalate ose nĩ kana syana sivingũa sukulu, enthwe nĩwosie check nĩ kana kana kake kaendele ũsoma. President William Ruto nĩwambĩĩsye mũtalatala ũla ũtũmĩwa kũĩva ala maũmĩie na kũtiwa nĩ thayũ maandamanonĩ kuma mwaka wa 2017. Menina kyathĩnĩ kya mathiko ma mũmbunge wa tene wa Karachuonyo kaũntĩnĩ ya Homa Bay, easya kana kĩĩ kĩkatetheesya vanene kũete ũvosyo wa nthĩ na mũno kwa mĩsyĩ ĩla yatiiwe na kĩũyũ, na ĩngĩ kũtũngĩĩa mũĩkĩĩo wa silikalĩ kũla kwĩ ene nthĩ. Ruto easya mũvango wa ndĩvi ii na ũla ũnaeleetw'e nĩ mũtai silikalĩnĩ yake wa maũndũ ma katiba na aki sya mwene nthĩ, Profesa Makau Mutua, nũkwĩtha aitongoesya na wĩtha ungu wa ovisi wa AG, mũvĩa wa ũseseei wa nthĩnĩ vamwe na ũla wa kĩnandũ. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ ndongoi ya kyama kya ODM, Raila Odinga. Lost their lives, those who were injured, those who were hospitalized, as part of healing our nation so that we can bring our nation together and forge and focus our ideas, our energy, and our focus in taking the country into the future. Sat together and reviewed the MOU that we signed last year, this year. And we have now put together a framework to ensure that the MOU is implemented to the letter. This is going to happen. Those who have been maimed, those who have been injured, those who have been in hospital, and those who have died, those who have died, the families of those who have died will be compensated. And we said we go back to just not 2024, 2023, 22, we go back to 2017. From 2017 up to date, all those people who have been maimed, have been killed, and so on, the families are going to be compensated. And we have got to put in place a framework for that to happen. Secondly, we have also a structure of how to ensure that the MOU itself is implemented to the full. And that's why next week we are going to have a joint parliamentary group meeting to ensure that our members of parliament implement what we need, put up structures in place so that we can be able to implement what we've agreed on. SCC wa Matũngũlũ Mary Ann Nduati nĩwendaa asyai maendee na kũlũlũmĩĩlya mĩtuo mĩseo kwĩ amanyĩw'a ĩvindanĩ yĩĩ masukulu mavingĩtwe na kũmavathana na itindo ite nzeo. Aineena na andĩki ma maũvoo, Matũngũlũ nĩwaweta kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na nzovi nĩũendee kwĩkinyĩa katĩ wa mũika, na vai waĩlu asyai malekye amanyĩw'a kũlika maũndũnĩ ta aa na kũvalũkya kĩsomo, o ĩla alimũ maneesũvĩte amanyĩw'a mbee wa masukulu kũvingwa. Tunaomba wazazi wachunge watoto wao, wasichana wetu na wavulana wetu. We have released them when they're in good health and in good mental health. Wakikuja nyumbani, wachungeni. Tunajua kuna huko nyumbani watoto wetu hawajafikisha miaka ya kutumia pombe, hata kama ni ile ya bar. Pia msiwaruhusu wapate bad company, watumie bangi. Tuchunge watoto wetu ili warudi shuleni na waweze kusoma na kuhitimisha masomo yao vizuri. The national government is very passionate about education, and we are really happy when our students do well, and we are impressed with how the education is going on. We pledge to continue supporting our girls and our boys so that they can become well-adjusted adults when they are done with their education. And we also ensuring that the security is good. Watoto wetu, there is no school unrest in Matungulu sub-county. We have ensured that the schools are running smoothly because all the agencies of the government, from the office of the MP, the national government, all the stakeholders, they're involved to ensure that we have smooth learning and it is not interrupted. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethya ĩtina maũvoo angĩ ala tũkombanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Endeea kumya mawoni ma kũkonya maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook Mũtongoi TV, kwĩsĩla ũla wa YouTube Mũtongoi TV/FM Official, na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. We say Machakos is the place to invest. And as you can see, when you're coming from Nairobi, there are a lot of industries here. We are having a lot of investors coming to Machakos, and we as county government try our best to give them conducive environment to do business. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics kwa ũiiti mũseo. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 4 mwei wa 8 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 5 twĩ Kathonzweni, Windy Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel, o wa kelĩ ũsu ĩngĩ matukũ 5 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, wa katatũ matukũ 6 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 7 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office, wa katano matukũ 8 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Karurumo kĩsionĩ kya Runyenjes nĩ kaũndĩnĩ ya Embu yĩkũlya andũ ma ngoo ya ũleu vamwe na silikalĩ kwĩkĩĩthya kana nĩmamatetheesya kũtũnga mwendwa woo kuma nthĩ ya Saudi Arabia kũla ũnatiwe nĩ thayũ, maiweta kana manengetwe mĩthenya 25 kwĩkĩĩthya kana nĩmamũtũngaa vaa nthĩ ya Kenya na kũmũthyũmũsya. Na mtoto wangu anaitwa Catherine Wawira Nyaga, aliishi huko Saudi Arabia, akakufia huko. Kutoka tarehe 1 ripoti, nimeletewa ripoti, nikaambiwa mtoto wangu amekufia huko. Sijui mimi sasa nitaanzia wapi. Sasa mimi ninaomba tu ombi langu tu, nisaidieni, nisaidieni. Ule atatoa kitu yake asaidie tu hii familia. Huyo mtoto wangu nione tu amefika hapa tu Karurumo. Na Mungu atawabariki. Kutoka tarehe 1 hiyo mwezi wa 8, wakati aliaga dunia, basi tukapewa siku 25. Na kama siku hizi ile imefika sasa, imeenda ikirudi, ikirudi chini, kwa sababu tunajua sasa ni wakati kama siku 16 ile imebaki, ndio mwili basi, kama ikiwa hatutakuwa tu mwili irejeshe katika Kenya, lazima kuwafanya mazishi huko. Basi, na tunaomba kwa ufupi, tunaomba president wetu atusaidie na serikali yetu pamoja na yule ambao wako mkononi ya serikali, wanaweza kutusaidia na kile ambao wanaweza uwezo wao. Wawira Nyaga ako na miaka 45, Ameishi huko Saudi Arabia miaka 15 kuanzia 2011 up to date. Mnamo tarehe 1 mwezi huu wa 8, 2025, tulipigiwa simu kutoka huko Saudi Arabia, tukaelezewa kuwa amekufia huko. Amekuwa mgonjwa kwa muda na alikuwa ameongea, amecommunicate na familia, akatueleza kwamba hajakuwa akisikia vizuri kwa muda. Akiwa tu huko Saudi Arabia, alikuwa pia amepelekwa India, akatibiwa na akarudi Saudi Arabia. Na akatuambia kwamba alikuwa akuje Kenya hiyo wiki tu ambayo alikufa. Watoto wake walitoka huku wakaenda Nairobi kumngojea, lakini wakiwa tu huko wakimngojea, tarehe 1 tukapigiwa simu tukaelezwa kwamba ameaga dunia. Sisi kama familia tuko huku nyumbani tunahuzunika, hatuna la kufanya, tuko tu, hatujui tunaanza wapi, tutamalizia wapi. Ni kweli tumeanza maombolezi, lakini hatuna hata matumaini kwamba kama hii pesa ambayo inatakikana itapatikana. Tumepewa siku 25, tukaambiwa kuanzia tarehe 1 siku zishaanza kujihesabu. Siku zikiisha, kama hatujachukua mwili wetu, watazika huko. Kwa hivyo tunaomba tu serikali ya Kenya, tukianza na president wetu Ruto, mdogo wake, na pia serikali yote ambayo inatusimamia katika hili taifa letu. Tunaomba tu kwa unyenyekevu mkuje mtusaidie, sababu tuko na mzigo mkubwa sana ambao tunashindwa tutauanza wapi. Koti wa kaunti ya Mombasa nĩwambĩĩsye ĩseso ya kwĩthukĩĩsya ngũsĩ mũonza na ila ikumya ũkũsĩ wa ĩkoani yĩla yĩmũkonetye Ronald Ngombo na ũla ũkwĩsilĩlwa ta wang'eie silingi milioni 14 kuma kambunĩnĩ wa Sea Harvest kauntinĩ ya Mombasa katĩ wa mwaka wa 2010 na 2018. Mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ ũsu David Odhiambo, ngũsĩ itatũ na ila syĩ ngalĩko ya mwĩsilĩlwa nĩsyumisye ũkũsĩ woo ĩkoaninĩ yĩu. Wokili wa mwĩsilĩlwa ũũ na ũla nĩ Edwin Yose nũkũweta kana ngalĩko ya ũsikatani ndĩ na mathangũ kana ũkũsĩ ũla wĩanĩte kũmũkony'a Ngombo na kĩko kĩu vala wakũlya aki ya mwĩsilĩlwa ĩvikie kũkwatĩkana kotinĩ ũsu. George Omondi Arum. Mr. George, where? Say that again. You do what? How to practice auditing. Okay. Tuna imani kwamba hakuna ushahidi wa kutosha wa kumfanya mteja wangu awe apatikane na makosa katika hiyo kesi. Tumeangalia stakabadhi zilizoletwa na upande wa mashtaka, hatujaona ushahidi wowote ambao unaweza mfanya mteja wangu awe kwamba atapatikana na makosa katika hiyo kesi. Tunaamini kwamba mahakama yetu itafanya haki katika hii kesi na itatoa uamuzi kufuatana na ushahidi ulioko. Huyo mteja wangu amefanya kazi kwa hiyo kampuni tokea mwaka, karibu mwaka 2005, lakini ameingia katika idara ya finance ama accounts mwaka 2010. Na cha ajabu ni kwamba hawakupata makosa yote kumhusu mpaka mwaka 2018. Na hiyo kampuni ilikuwa na audit kila mwaka, na hiyo audit haikuwahi pata makosa. Sasa makosa yamepatikana wakati ameondolewa kazini. Hicho ndo cha ajabu. Sawa. He has not exhibited any form of change in lifestyle. He has on many occasions relied on some of us as elder brothers and sisters to cushion some of his life engagements, including school fees, and even at particular times, including meals for his family. So the accusation came as an utter shock to us, because we couldn't see the accusation being leveled having an impact in any of his social aspects, his ways of living, including the immediate family. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩkwendea mũthenya wa kwaĩla, nyie nĩtawa Betty.